It's your boy Maxi. Bei lai ko? Lai ko. Nai. Nai step nai. Chila menen, ka wan ka peram rur kiun. Lai thot dawai o. Tu sok knyang ra, thot dawai ta tu isi. Sliang yo dawai te wan. Nga ong jan lan sebang ne hon man pai te ka kot la dang em yung. Te lai thok me stu skim le ong na yor o na tip ni yung lai. Thot dawai sa ni, thot dawai sa ni. Te ar ong ben mai lan tu ne. Ong ben ya. Te phi nang lai brim tang. Nang lai, wi nin ar lai, em re yung, em ro yang yung. Alai kiar tu sing sejik wa chat ram siam, tu sare masi le, sar em rapai tu masi tu. Ber kre kre lai, tu no jik mai. Des ten tu. Dawai keset te sngi kita nang. Kong mai nang lai krep myntu. Oho, myntu lai re wa toh wa dang lai em kam wa lok o. O skit tuition nong kong mai di em tu khynnah wa leh ka kot. Ka kot ya te mai. O, te ba re yang leh hi ma ka ma. O, tu. Ka kot ya tu. O, kani ka kot ko la skur, ka phah ki la office. Te phah em re te phah sa chini. Te ba em ang. Kong mai, wei wa, semen semen ba yo. Phi le wa ngit lai ki lai kreh te. Te ba yo. Te dang slem sa pa sini. Sa chi bna ar bna lo. Te ste sa nga le yo ru em pha man na sini ha yung. Te to man da jok da jok te dang yo lok pa se. Te kat te le nga u khreh lai o wa da yang di lok na. Te pha pdep i kam pha yung khlip bai that ro i tam pdep khlip. Mo. O, ta kong mai ta. Is kynmo sang ka dait kina, da sngi ar sngi e lai u ka le, te mynsiem wan te chika bait. Tip ka wan maya hi kut mai nga, tip bait nai te, yow maya bait ka se. Kwah sang ka yow bait te. Kamnu cha le yow lai chungki. O skit kynmo tu sngi ka thap bill nga. E yow lai bait te kam e kini pisa thap bill nga. Phi ki wan phi chini, manda wan phi le khlem phone khlem tek bait, ha jingskit te phone phi nga nong, chwa phi wan chini. Ki har mo sda phone sta tek wan chini. Khlem pha phi le dang wan phi te. Wan ai, tæ mut ai tu sa, tu thap bill phi nga tu sngi. Oi, katu tæ dam phi kaw ai le. Tæ skit ne birthday phi nong? Nu tæ phi birthday. Wa yo wa chapoh FB, chapoh status le wa wish birthday ki bru phi. Tæ har khana phi mo? Tæ mut dang khana o, tæ tip tip than tæ. Ni sa, tæ phi nong, recharge yaw? Eh, sa swe la yaw. O, skit yang phi ni khajak mo? Sno la phi? Phi yang e, nga lai khajak e. Tæ ei kti phi. Ki phi kti ya. Ki phi ka pdeng u je wa nga phone em bai. Bai u je o. Tæ du um tip chwa he re ka sngi birthday phi nei. Tæ em re ya o thied gift phi. Ka nit sa ko wa je man ko ki gift. Pul pisa phi, ni mo phi deng ya phi le. Lam man phi ka tæ phi em em si maya phi nga. Tæ tikna, ki ong phi tæ, nga than ma maya phi. Nga sñiaw da man phi kam kti ka syiem hei jingim yong nga. Wei da chong phi le hapoh mynsiem yong nga. Tæ phi wan man phi mai kam tæ ka mo man o. Wan kamwa man phi nga le kam tæ man o. Kamwa maya phi nga, nga le kam tæ maya phi. Tæ mynnon ya ke phi nga chalum. Ho chalum tæ ya ke de phi. Ye ki la dem ya phi nga than tæ phi ym em chi maya phi nga. Yem kam u ya phi hawa tang bok kti tang tuwa chi phi mcha phi. O ye tæ san pa ya. Tæ man da lai si sim da da cha yo nong. Tip tang bok kti chi phi mcha phi na tip mo phi kis nga tip kam che se. Eh phi ik tæ wan. Tæ man da to por tæ da yon ga nong. Tæ phi ya ke ngam tæ wi ste sang go. Sñiaw tæ chitai be ke. Mynta tæ yor phi ya ke, to tang la em kam chibang. Tu sngi ya ke phi le mut tu sngi la em kam chibang. Tæ han tæ tep ko tæ hap ni salai mynta. Paskit kete kong mai ti na chuki mir ka phi. Nga sñiaw ong phi tu ka sngi tæ bon san hawan phi chini yu sar tæ thok e phi de. Oh, thok e sa. Tæ kong mai phi chinong thai. Kong mai kete tæ la em kam ngo perlok ko. Tæ tæ nga le dohoi kre la bo ya wan kong mai phi ko ya yo i ko chai phi. Sa wi le to dang la em kam sbang sa. To. Phi man da lai por phi tæ phone an nong ma yo lai ke. Oh, to.